Guys, para daw tumaba yung luya natin guys, di mapunta sa dahon, ay putulan natin. Subukan natin itong putulan guys, para tumaba. Kasi nangayayat naman to guys. Kone! Kulit na ganit ko. I-try natin. Sabi-sabi nila guys, putulan daw. Para tumaba. Kasi payatot naman eh. Payatot. Guntingin natin. Sarap. Kunin umuwi ka na. Ayan. Wala panibagong tubo. Ginawa din natin dito para pampataba din yan siya. Yan na guys, babayu.